tu mamy na przykład, że my nie jedziemy utartymi szlakami, autostradą, coś, no, są bezpłatne tam, ale jedziemy sobie takimi tutaj bokami górskimi, takie piękne widoki mamy i w ogóle. I właśnie polujemy na mandarynasy. No i takie coś, nie ma ludzi, nie ma ruchu, jedziesz sobie, zatrzymasz się, zjesz, jedziesz dalej. Drogi są fajne, równiutkie. Jesteśmy jakieś, ile tam do Malagi? 200 km przed Malagą. No autostradą by wyszło szybko, no ale z autostrady takich widoków nie ma. Przez takie fajne miasteczka jeździmy. No i fajnie jest, cieplutko, słonecznie. No i nikogo z tyłu, nikogo z przodu. Aby się samochód nie zepsuł.